أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبجميع علومه في الدارين آمين. Kemudian daripada itu maka inilah sebahagian manaqib atau riwayat hidup daripada Syekhuna Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari radhiyallahu anhu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridhai bagi beliau dan bagi orang yang membaca manaqibnya dan orang yang mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Maulana Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, beliau adalah seorang yang sangat alim, yang menguasai berbagai macam ilmu agama. Jadi lengkap sesuai dato kita nih. Bukan hanya ilmu syariat, tarikat, hakikat pun barataan sidin menguasai. Dan pulang sanggup atau mampu untuk menjadi murabbi mursyid, membimbing orang untuk wasil ma'rifat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi salah satu anugerah yang Allah berikan kepada masyarakat Banjar terutamanya akan hadirnya Datuk Kelampayan di bumi kita Banjar ini. Satu anugerah pasaknya Kalimantan. Yang sangat soleh, yang sangat bersifat warok. Ya kah? Baapik bahasanya warok nih. Kada hanya yang hal-hal diharamkan, hatta bahkan untuk nang syubhat pun kada digawi. Baapik kada hendak terjatuh kepada hal-hal yang antara syubhat tu soalnya antara halal dan haram, antara ya kah? Orang-orang soleh kada mau menggawi hal-hal nangka itu. Amun kita ya masih sesolehan lah lagi bahasanya dikai. Artinya tuh halal iya jua, syubhat bahan tegawi jua, kadang nang haram kan bahan kita makan jua ya kan. Alhamdulillah guru ya. Bahadiah lawan pian. Menang bataruh bola. Mau por sebiji Inter Milan non AC Milan soalnya menang 2-0 Inter Milan. Wani mau por sebiji baniat ulun guru mun menang bahadiah lawan pian kan. Haram do guru. Belum melihat amplopnya lagi. Kayaknya 10 juta soalnya 10 juta. Bataruh 100 juta. Jadi bahadiah ulun 10% non pian guru aja pah. Nah, jangan guru mau banderam gini. Ya kah? Orang-orang soleh itu kada mau hal-hal nang syubhat pun kada mau sidin jauhkan lagi nang haram itu. Warok artinya itu. Ya kita ini mudah-mudahan itu barakat mendengarkan manakib orang-orang soleh ya kan. Kawa itu tunggal di kita mumpati akan hal ihwal dan akhlak sidin. Seorang ulama besar yang menghimpun antara ilmu zahir dan ilmu batin. Luar biasa alim, luar biasa dato. Seorang arif billah, orang nang pinanduk lawan Allah Ta'ala, yang tenggelam dalam mencintai Allah dan Rasulnya. Asyik ya kah? Lawan Allah dan Rasulnya. Seorang ulama yang sangat dimasyhurkan oleh Allah di masanya dan di daerahnya. Allah Ta'ala menghendaki akan sidin ini sebagai penerang cahaya bagi masyarakat Banjar dan
Sekitarnya di zaman Sidin itu. Murid daripada Tuan Syekh Muhammad As-Saman Al-Madani radhiyallahu anhu. Khalifah daripada Syekh Saman Al-Madani. Tuan Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dilahirkan pada malam Khamis jam 3 dini hari tanggal 15 Safar 1122 Hijriah bertepatan dengan tanggal 19 Maret 1710 Miladiah. Dari seorang ayah yang soleh bernama Abdullah dan ibunya yang solehah bernama Siti Aminah di desa Lokgabang, Martapura. Nah, ini. Jadi cocok aja minta tuh, ya kah? Banih unggul bahasanya. Datu ini banih unggul. Kenapa? Asalnya nih harat soe Abah Sidin orang soleh, Mama Sidin orang nang solehah. Berhimpun soleh dan solehah ini melahirkanlah zuriat yang thayyibah. Zuriat yang soleh solehah. Nah, ini pelajaran lawan kita berataan. Artinya itu menghendak anak cucu kita jadi orang yang baik. Kita nang Tuhannya harus dulu jadi orang yang baik juga. Mintu toh. Ya bersama-sama lah bahasanya. Dikaya jaga mencari bini itu cari bini nang sejalur lawan kita. Ya kah? Searah lawan kita untuk sama-sama tujuan itu bukan hanya untuk di dunia aja. Artinya kita ini menikah yang lah bahasanya nih untuk dunia dan akhirat kita. Itu tuh mencari bini dari kayak biar sugih, biar puas. Ya kah? Solehah, nah ya sudah, jangan lambat di kamu. Dahulu aben nih baik kamu dahulu. Kenapa jadi solehah? Yang penting itu tadi supaya tujuan kita untuk akhirat sama-sama jalan. Karena milanya pasangan hidup kita ini sesuai orang nang kada sesuai dengan jalur kita, nang aliham kena. Kita hendak ke hulu, ini hendak ke hilir. Seorang hendak ke majelis, misalnya nih, ini rami aja hendak nang macam-macam, nang bararamian tuh. Salah lagu bararamian tuh, kada salah selama pertama ramian tadi kada maksiat lawan Allah Taala aja beramian. Karena kita hidup di dunia perlu hiburan. Silahkan beramian, tapi nang pertama kada maksiat lawan Allah Ta'ala. Nang kedua, kada mengganggu lawan waktu kita misalnya menuntut ilmu. Waktu kita misalnya hendak beribadah. Bini boy misalnya yang kita berjalanan, ya kah? Ke pameran misalnya atau acara apa malam. Selama waktu itu kita kada malam majelis atau malam kita nang haur untuk akhirat, kada apa-apa umpatinya dikai. Tapi bilanya beimbayan lawan nang rutin kita majelis misalnya, nah beri pengertian inya. Kena ding lah, kena yang lah malam esok lah. Misalnya nih, hendak meliput malam ini. Pas jadwal majelis misalnya sholah, nah berikan pengertian. Bilanya mengerti, rame kayak itu sejalur naranya lawan kita. Itu pentingnya mencari pasangan hidup nih. Jadi Abah Datu Abdullah ini orang soleh, Mama Datu Aminah ini orang nang solehah, lalu rami ya rumah tangga tuh. Beliau merupakan anak yang baik, yang budi pekertinya luhur dan menunjukkan tanda-tanda kecerdasan yang tinggi. Karena itu ketika Sultan berkunjung ke Lokgabang dan mengetahui kebaikannya, Sultan langsung tertarik lalu menjadikan sebagai anak angkat dan sangat menyayanginya. Ya kah? Ketujuh, lawan Datuk Sultan. Kemudian Sultan gaduh Datuk bahasanya itu di istana, dan kemudian setelah dewasa diarahkan Datuk untuk menuntut ilmu ke kota Mekah sana. Orang pintar, ya kah, cerdas. Datuk itu cerdas. Jadi Sultan tahu ini cerdas baik apa bagus untuk
lanjutkan pendidikan agama. Nah ini pentingnya kita lihat itu nabi isian anak misalnya berlima. Soalnya lihat nang ini misalnya nang nomor 1 nih otaknya sedang aja. Artinya itu korak-korik karase untuk nang pendidikan nang tinggi misalnya. Nah nang kedua ini pintar orangnya cerdas. Nah ketika anak kita nang pintar cerdas tadi, maka alangkah baiknya kita arahkannya untuk sekolah pendidikan ilmu agama. Jadi lakas jika umpama hafal-hafal tuh lakas, memaham masalah tuh lakas, pintar, cerdas. Nah baguslah agama dengan orang-orang yang pintar cerdas tadi menuntut ilmu agama. Mintu tuh. Jangan sampai pondok-pondok pesantren ini ujar oleh Ramabah Guru Bakri anu pembuangan hasasidin bahari kayak itu Bang lah. Mun wahini alhamdulillah pondok berkelas wae ini. Terakhir melihat Darussalam Masya Allah. Antri berebut hendak masuk Darussalam. Luar biasa. Ya alhamdulillah pondok pesantren ini naik kelas sudah. Kadang dipandang sebelah mata lagi tuh. Kalau zaman-zaman dahulu memangnya bahasa kasarnya kayak pembuangannya ini kayak. Ya aja Guru Bakri. Nah guru anak ulung tolong terimakan. Mbah guru mendaftar ke sini kada diterima orang. Kada pintar, daftar ke sini kada diterima orang. Daftar ke sini kada diterima orang. Daripada kada sekolah guru baik wadah pianai nah. Han jago Bakri nang bungol diantar ke pondok kayak pandak maju agama Islam jasidin. Bahari alhamdulillah wah ini sudah tingkat kesadaran orang-orang Islam bagus sudah tuh. Jadi menyekolahkan anak ke pondok ya kan. Dan sekarang pondok-pondok wah ini pun artinya itu kurikulum negeri ada sudah sebagian tuh. Artinya kada hanya lulusan itu pak agama aja ada aja tuh cak umpama tuh kayaknya tamat di pondok kawa aja masih hendak menyambung misalnya kuliah kawa. Ya kah? Kada ketinggalan juga lawan orang wah ini tuh. Sebab itu tadi pang sudah nang dalam kita di dunia ini ada kolapas pada dunia. Mbah hendak mencari yang dicari ijazah dunia. Empat ya kada apa-apa. Yang penting tadi ilmu agama sudah tertanam lawan anak cucu kita. Mintu tuh. Nang disyahidnya tuh. Selama berada di kota Mekah beliau mempunyai beberapa orang sahabat. 4 orang putra Indonesia yang berasal dari 4 pulau besar di Indonesia, Kalimantan, Sumatera, Sulawesi dan Jawa. Dan 1 orang daripada Patani, Thailand. Kesemuanya adalah pecinta ilmu dan amal. Datu tuh waktu menuntut ilmu agama di Mekah, besi kawan juga sidin tapi kawan nang searah lawan kita. Lalu rame menuntut ilmu tuh, nyenang mau nih kena anak seorang mulai rumah bagus niat menuntut ilmu, sampai di pondok misalnya kena tak kawan nang ya nang pina mau lalu itu penting juga kita jagakan anak kita nantinya kawannya siapa. Kawannya itu nah siapa? Amun kawannya nang ketujuh menuntut ilmu, alhamdulillah. Takanan nang kawannya ketujuh perjalanan, nah ya sudah. Itu tuh. Jadi Datuk berkawan dengan orang nang empat ini yang memang ketujuh juga menuntut ilmu. Di antara orang yang saling bersahabat ini adalah Syekh Abdul Samad Al-Falimbangi dari negeri Palembang. Pulau Palembang tuh, Pulau Sumatera, ya kah? Abdul Samad Palembang, pengarang kitab Hidayatul Shaliqin. Kemudian Syekh Abdul Wahab Bugis dari Pulau Sulawesi, nah, yang akhirnya jadi Minantu Sidin. Kemudian Syekh Abdurrahman Al-Misri Betawi dari Pulau Jawa. Ya kah? Kada khilaf lah Sidin ini anak Sidin yang menikah lawan perempuan dari Bani Sadat yang dari pernikahan ini dari putra Bani Sadat nang pernikahan itu melahirkan Habib Utsman Betawi mun kada khilaf anak Sidin ini. Anak Sidin membinian Syekh Abdurrahman Misri ini nama binian Aminah mun kada khilaf narannya. Nah, Aminah ini kawin lawan
laki-laki abahnya Sayyid Utsman Batawi. Nah, melahirkan Sayyid Utsman Batawi, mufti Betawi, pengarang sifat 20 loh. Ya kan? Abah guru bacakan, abah guru sekumpul bacakan juga, abah Haji membacakan juga kitab tauhidnya tuh. Nah, kemudian Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dari Pulau Kalimantan dan Syekh Daud bin Abdullah Al-Patani dari Thailand. Nah, jadi Datuk menuntut ilmu di Mekah. Karena kecerdasan dan kecakapan beliau dalam menyelesaikan berbagai masalah, ditambah pula sifat-sifat terpuji yang dimilikinya sejak kecil, maka ia mendapat kepercayaan dari guru-gurunya yang mengajar untuk memberikan pelajaran dan fatwa di Masjidil Haram masa saat itu. Cerdas itu memang itu tadi Bang, mulai dari halus sudah orangnya cerdas. Sultan mengetahui lalu diarahkan untuk menuntut ilmu agama. Sampai guru-guru Sidin di Mekah itu memberikan izin lawan Sidin untuk mengajar di Masjidil Haram dan berfatwa. Maka termasuklah beliau salah seorang Jawi yang mengajar di Masjidil Haram. Bahari itu kada datang Indonesia, yang terkenal itu Jawi, ya kah, orang Jawi. Ya, Jawa anu terkenalnya tuh orang Indonesia di sana disebut. Dan sebutan seorang syekh di sana. Di antara murid-muridnya yang pernah mengikuti pelajaran di Masjidil Haram itu terdapat seorang makhluk ilahi yang bukan golongan manusia. Jadi ada murid datu tuh sesuai nang empat belajar dan juga cara Abah Banjarindah bahadam lawan datu. Bahadam lawan datu. Dan datu kada tahu dan kada apa bahasa kita tuh, kada menggaduhi benar ikam siapa kada, pokoknya ya bahadam majar lawan anu empat belajar lawan datu. Hendak bulik hanya tahu bahwasanya nang ini orangnya daripada bangsa jin, dari jenis golongan jin Islam yang namanya Al-Badakut Al-Mina, nama sidin aslinya tuh. Selanjutnya jin Islam ini sebagai murid yang sangat setia mengikuti terus menerus sehingga beliau kembali ke tanah air. Kamana guru situ empat dikai. Hadam sidin nih, ya kan. Sampai bulik datuk ke Matapura umpat juga. Dan masyarakat Matapura disebut dengan Datu Budok. Datu Bedok kita, ya, dari bangsa jin. Setelah dirasa cukup dalam belajar dan pengalaman di Mekah dan Madinah, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari dan Syekh Abdul Samad Al-Panimbangi berkeinginan melanjutkan studi ke kota Mesir. Artinya haus benar lawan ilmu agama. Tetapi Syekh Islam Imamul Haramain, Syekh Muhammad bin Sulaiman Al-Qudri yang bermukim di Madinah menasihati mereka berempat agar kembali aja ke kampung halaman sudah masing-masing untuk membina umat. Maka keempat sahabat ini pun kembali ke Indonesia. Artinya jar Syekh Sulaiman Al-Qudri, buhan ikam wahai murid kue cukup aja sudah, kada usah lagi hendak ke Mesir. Artinya itu sudah kawadah untuk membimbing masyarakat. Hanya kembali gin sudah ke kampung halaman ikam. Orang-orang di kampung memerlukan dan sangat mahajatakan lawan bubuhan ikam nih, ujar Pak Guruan. Dalam perjalanan pulang kembali ke tanah air, Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari singgah di Jakarta, beliau Betawi. Berkunjung ke tempat kediaman kawan yang akrab yaitu Syekh Abdurrahman Misri. Selama 2 bulan di Jakarta adalah merupakan hari-hari pertemuan yang indah dan perkenalan dengan masyarakat Jakarta untuk lebih merapatkan ukhuwah Islamiyah. Jadi Datu sempat begana 2 bulan sebelum ke Matapura, imbah dari Madinah tadi tuh. Masyarakat Jakarta mengadakan penyambutan yang luar biasa, bahkan bukan hanya rakyat semata-mata tetapi segenap alim ulama yang diketuai oleh Syekh Abdul Qahar menerima kedatangan Syekh Muhammad Arsyad dengan penuh rasa gembira. Tiadalah ada perasaan yang hendak bermegah-megahan, berebut pengaruh dan kedudukan atau takut akan kehilangan pengikut, tetapi sebagai pemegang amanah, pelaksana fungsi para
Anbiya harus sama-sama mempunyai kewajiban yang mulia, ialah untuk membimbing umat. Artinya ulama-ulama di tanah Betawi saat itu himung dengan kedatangan Datuk. Menyambut dengan hati gembira. Kadadanang bahiri-hirian kalau misalnya takutan kalah pengaruh, kadada ulama bahari itu. Daripada berasihnya hati-hati orang-orang soleh bahari, ulama-ulama bahari. Kenapa? Memang tujuannya hendak Allah Ta'ala ridho, Rasulullah ridho. Nya kadang-kadang, tapi kita ada beri menyangka jahat orang surah. Kadang ada orang yang mungkin ya imbah ada hadir di kampung ini, misalnya bulik dari pondok, lalu mengajar atau membuka majelis, lalu nang taduhulu ini merasa tersaingi. Nah, timbul kada bagus jadinya, nah kada kayak itu. Ulama-ulama bahari ketika sudah di kampung itu ada ulamanya, kemudian ada datang ulama nang memang sepaham, Ahlussunnah wal Jamaah sama misalnya, tarekatnya sama misalnya, datang ulama nang baduhulu di kampung ini himung menyambut. Artinya mari kita, wahai saudara, sama-sama kita membimbing umat. Artinya alhamdulillah pian nih datang menolongi ulun untuk membimbing umat. Kada tak uyuhi ulun bahasanya kayak itu. Artinya seandainya tak imbai acara kawa pian maisinya ulun di sini misalnya di RT 7, pian misalnya di RT 11, nah kawa kayak itu. Jadi kada ada rasa bahiri-hirian, kada ada rasa ini mbak datang nah ya am. Bisa-bisa muka majelis mengurangi pendapatan unda. Nah, kada bagus akhlak kayak itu. Berarti tujuan tadi napa? Hendak dunia. Ini kada orang-orang soleh itu sama-sama hendak mendapat ridho Allah, ridho Rasulullah. Ada orang ulama nang datang, alhamdulillah. Artinya kan ulama nang datang ini membantu seorang menyampaikan akan dakwah Islam. Mintu tuh hati orang bahari. Ya. Sementara itu masih sempat Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari berkunjung di beberapa desa untuk bersembahyang Jumat sambil berta'aruf dengan masyarakat Islam di desa itu. Di samping itu pula beberapa buah masjid yang dibetulkan arah kiblatnya, antara lain Masjid Jembatan 5 Jakarta, lain Jembatan 5 Pakapuran, lain ya kah? Waktu itu masjidnya kiblatnya kada pas. Nah, itulah sebabnya di mihrab Masjid Jembatan 5 terdapat sebuah tulisan berbahasa Arab yang berbunyi, arah kiblat masjid ini dipalingkan ke kanan sebanyak 25 derajat oleh Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari pada tanggal 4 Safar 1186 Hijriah bertepatan tanggal 7 Mei 1772 Miladiyah. Nah, tatkala ditanyakan apakah arah kiblat tersebut salah jihadnya, maka dengan tegas ditunjukkan dengan tangan arah kiblat yang sebenarnya. Dan kepada yang hadir saat itu dipersilahkan menilik dari celah lubang tangan baju Datuk tadi. Ketika dilihat dari celah lubang tangan baju Datuk tadi, jubah sidin nampak jelas kelihatan Baitullah. Karamat Datuk suwe. Ya kan? Arah kiblat salah di bujur sidin, nah dan maksudnya tangan kayak ini kelihatan di sini kiblat nang bujur. Karamat. Ya kan? Dan ini kada hanya sekung berdua, jamaah nang hadir saat itu melihat. Memang karamat ini perkara nang kharikul adat, menyalahi daripada adat, karena kau dipaham lawan akal. Itu tuh karamat tuh kau dipaham lawan akal. Sama halnya mukjizat di tangan Rasul, di tangan para nabi, para rasul. Mukjizat naranya kada kau dipaham lawan akal. Kada sampai akal memaham tuh. Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari diajak naik kapal dan sampai di tengah laut oleh Gubernur Jenderal, ditanya lagi berapa dalamnya laut itu. Nah, ya kan? Dengan tersenyum beliau menjawab, ujar Datuk, dalamnya laut
nang saat ini kapal kita berada sekian kaki gitu ukurannya. Nah, setelah diadakan penghitungan, ternyata nang disambat datu tadi tepat ukurannya. Pas datu menjawab jakompa misalnya jaka bahasa kita tuh 300 meter misalnya tuh ke bawah nih dasarnya dari kita di kapal, ternyata setelah diukur memang 300 meter tepat apa yang disampaikan datu. Semenjak itulah beliau diberi gelar Tuan Haji Besar, yang akhirnya oleh masyarakat Banjar gelar itu menjadi sebutan Tuan Syurgi Haji Bubasar. Tatkala beliau akan melanjutkan perjalanan pulang ke kampung halaman, banyak hadiah-hadiah yang diterima beliau dari masyarakat Jakarta sebagai bingkisan kenang-kenangan. Antara lain hadiah dari Gubernur Jenderal berupa sebuah ranjang tempat tidur dari kayu jati dan sebuah kaca cermin yang tebal. Syekh Muhammad Tasawuf Banjari tiba di Martapura pada bulan Ramadan 1186 Hijriah bertepatan bulan Desember 1772 Miladiah. Kala itu kerajaan Banjar dipimpin Sultan Tahmidullah bin Sultan Tamjidullah. Sesampainya di Martapura, Syekh Muhammad Tasawuf Banjari langsung menyusun langkah-langkah dakwahnya. Setengah daripada keistimewaan Tuan Syekh Muhammad Tasawuf Al-Banjari adalah tatkala ibunya Siti Aminah mengandung akan beliau berjalan lebih kurang 6 bulan lamanya, maka melihat kedua orang tuanya pada malam 21 Ramadan itu bahwa sekalian kayu dan batu tersungkam sujud bagi Allah Ta'ala dan air sungai beku. Nah, ini tanda-tanda salah satu Lailatul Qadar. Jadi pohon-pohonan, batu-batuan tuh nang kayak tunduk ke tanah tersungkam tersujud. Nah, air pun sungai itu beku kada mengalir banyunya. Maka diketahui oleh kedua orang tua beliau bahwasanya ialah Lailatul Qadar, malam yang berkah, malam yang mustajab. Pada saat malam yang diberkahi itulah disambut oleh kedua orang tuanya dengan wajah yang gembira, penuh kesyukuran kepada Allah Subhanahu wa taala serta memohon keduanya kepada Allah agar anak yang sedang dihamilkannya dikandung Sidin ini menjadi seorang anak yang soleh, yang alim, yang bersifat zuhud serta selalu menyiarkan akan agama, hidup penuh dengan berjasa untuk agamanya. Ya kah? Jadi doa nang luar biasa daripada kuitan datu ketika Lailatul Qadar nang di malam itu bila kita menemui doa dikabulkan. Sidin meminta mudahan anak nang dikandung ini menjadi anak nang soleh, alim dan zuhud dan berguna bagi orang banyak. Minta doa Sidin. Tatkala umurnya meningkat 8 tahun sempurna akalnya dan taat pada ibu bapaknya dan berbuat ia akan pekerjaan yang ajaib-ajaib yang tidak layak. Dengan muda umurnya diantaranya melukis ia akan rupa-rupa gambar kayu dan lainnya yang amat indah pada suatu loh dan daripada papan. Artinya cerdasnya Datuk Sidin itu nampak kelihatan mulai lagi halus tadi. Dan di antara keistimewaan Sidin Pulang adalah setiap bulan Ramadan beliau selalu bertemu dengan Lailatul Qadar. Ini kada kawa dikalahkan namanya, kada kawa di ini karamat namanya. Karamat namanya. Bila bulan Ramadan Datuk itu menemui Lailatul Qadar. Kesempatan itu beliau gunakan untuk berdoa agar diberikan ilmu yang bermanfaat. Nah,
ilmu bermanfaat tuh apa gedang ilmu nang kita tuntut dikai kemudian kawa kita mengamalkan lawan ilmu tadi manfaat narannya biar kada banyak peisian kitab tapi apa nang sudah kita dengar kawa kita amalkan. Man shoma Ramadan summa atba'ahu sittan min Syawal ya kah kana kasyamid dahri barang siapa nang puasa sebulanan bulan Ramadan kemudian inya sambung inya puasa di bulan Syawal 6 hari maka inya itu nang kaya puasa setahunan mendengar kita ilmunya kemudian kawa ma'amalakan manfaat naranya ilmu kita tadi. Tanggal berapa Syawal sudah nih? 20 lah. 10 harian aja lagi. Masih sawat puasa 6 Syawal. Minta tuh. Tak amalkan ilmu narannya. Pian bang guru sudah lah. Alhamdulillah. Hari ini tuntung sudahan. Biar potong-potong bapak asal tegawi. Minta tuh. Mengamalkan hadisnya didengar, ilmunya didapat, kemudian mudahan kau mengamalkan dan dikarasi, nyamun kada dikarasi, kada tegawi kita. Dan bagi dirinya ilmu manfaat minta dirinya sendiri dan anak cucu beliau sampai 7 turunan bahkan sampai turun temurun. Artinya ya Allah ketika Muhammad Qadar jeda ulun minta ilmu nang bermanfaat lawan ulun dan zuriat ulun. Dan kita lihat memang doa datu itu kabul sampai saat ini kita nang zaman kita nih menemui nih. Di mana ada ulama-ulama nang besar hampir dipastikan tarik ke atas bin-binnya itu nah nyambungnya bin Muhammad Arsyad Al-Banjari. Di mana aja kita kubah-kubah manakah atau guru-guru nang mana nang pinang ilmunya nang ya lebih dari nang lain tuh. Hampir ke atasnya sambungnya ke datu. Barakat doa sidin tadi. Minta ilmu nang bermanfaat lawan ulun dan zuriat ulun. Jadatu. Doa tersebut ternyata dikabulkan Allah Ta'ala. Terlihat sungguh banyak sekali zuriat yang menjadi orang alim. Ketika ia wafat meninggalkan 30 orang anak. Banyak anak datu. Dan 114 cucu. Yang merupakan bintang-bintang bertaburan keturunan yang meneruskan cita-cita dan usaha perjuangan sidin. Jadi sebagai orang alim tuh bagus banyak anak, bagus banyak bini, wujuran tuh, wujuran kadang ada. Kenapa? Supaya itu tadi datang pencontohakan sudah bini sidin banyak. Ada yang diwayatakan 11, tapi karena dikumpul 11-nya 4 kita umat Rasulullah nih 4 paling banyak yang dikumpul. Ada nang datu sampai 11 atau lebih itu bang guru. Sisa 3 misalnya meninggal atau disarak tambahi seikung 4 bulan. Hendak pulang orang Betawar lapas seikung hendak pulang 4 bulan. Orang Betawar barang aja guru enak. Sebulan 2 bulan kah misalnya tuh. Asal ada juriat lawan pian. Nyaman didengar Rasul. Nyaman didengar nyaman diamalkan lucut cuy. Orang alim lah, mun kita ini aliman enggak usah gitu dulu. Ya kan kenapa? Itu tadi juriat. Hasilnya luar biasa. Juret datu. Khalifah Hasanuddin, Khalifah Zainuddin ya kah? Qadi Abu Naim. Kan? Banyak tuh juret anak-anak sedih nang jadi orang soleh. Barakat tuh, barakat banyak bini, banyak anak, banyak cucu jadi orang-orang soleh. Itu tuh di antara hikmahnya tuh.
yang berpangkat mufti daripada zuriatnya 10 orang. Alimul Alama Haji Jamaluddin bin Syekh Muhammad Arsyad, Alimul Alama Haji Ahmad bin Syekh Muhammad Arsyad, Alimul Alama Haji Muhammad As'ad, nah cucu Syekh Muhammad Arsyad, Alimul Alama Muhammad Arsyad bin Mufti Haji As'ad Kubah Pagatan, ya kah Datuk Arsyad Lamak kurang. Alimul Alama Syekh Haji Syihabuddin. Maka kelima ini pada zaman Sultan Banjar. Kemudian Alimul Alama Haji Muhammad Khalid bin Alimul Alama Haji Hasanuddin, Alimul Alama Haji Muhammad Nur bin Alimul Alama Qadhi Haji Mahmud, Alimul Alama Haji Muhammad Husin bin Alimul Alama Mufti Haji Jamaluddin, Alimul Alama Haji Jamaluddin bin Haji Abdul Hamid, Alimul Alama Abdurrahman Siddiq bin Muhammad Afif. Dan maka kelima ini daripada zaman Belanda. Dan bagi yang berpangkat Qadhi 11 orang. Syekh Haji Abu Su'ud bin Syekh Muhammad Arsyad, Al-Alimul Alama Haji Nuaim bin Syekh Muhammad Arsyad, Haji Mahmud bin Haji Muhammad Yasin. Maka ketiga ini daripada zaman Sultan. Artinya banyak juret-juret datu yang menjadi pemimpin agama di zaman-zaman Sidin itu tadi. Setengah daripada keistimewaan Tuan Syekh Muhammad Banjari itu adalah kesifat keadilan dan kebijaksanaan, kebajikannya terhadap istri-istrinya. Maka beliau sanggup mempunyai istri sampai 4 orang dalam keadaan rukun. Nah, apabila meninggal salah satu daripada mereka, beliau pun kawin lagi sehingga menjadilah istri berjumlah 11 orang. Datu banyak bini tapi akur soe. Yang dicari bagus bini banyak tapi akur daripada saya kong bini haul pakalahin. Ya Allah so cuma jarang pang ngalih dicariannya akur nih ya kah. Dan jangka 40 tahun setelah datang dari Mekah, mengembangkan dan menyiarkan ajaran Islam sebagai seorang penyebar agama Islam di daerah Kerajaan Banjar, melakukan tugas dakwah Islam baik secara pengajian memberikan ilmu atau dengan tablik berkunjung daripada satu kampung ke kampung yang lainnya, ya kan? Maka pada malam Selasa antara Maghrib dan Isya tanggal 6 Syawal 227 Hijriah berbetulan dengan 13 Oktober 1812 Miladiah, beliau kembali ke rahmat Allah menemui sang penciptanya. Sedang jasadnya terbujur di dalam pangkuan istrinya Ratu Aminah dan guat di kampung dalam pagar dalam usia 105 tahun perhitungan tahun Hijriah atau 102 tahun perhitungan tahun Miladiah, dan dimakamkan di Kalampayan. Jadi Datu Landang umur panjang, umur 102 tahun menurut hitungan Miladiahnya, dan sehat luar biasa. Dan meninggalnya dalam pagar, kemudian dimakamkan di Kalampayan, dan makamnya banyak dikunjungi orang dari berbagai daerah. Semoga Allah mencurahkan keridhaan kepada beliau dan kepada kita atas berkat keridhaannya, dan menolong kita atas pertolongannya yang sangat luas. Amin ya rabbal alamin. Allahu a'lam bishawab.